Nangli nepi aphan, nangli lohai aphan kachelangselet mate kachenek ko-anlo keme, ko-anlo labangso alam. Mesen ma henodak ma, labangso alam le pini chethan ponnang. Nangli nepi, nangli hupo aphan mate nangli lohai aphan kachelangselet ke lake nangli alongsi kanahok dolo. Sarpi sarbura along ke lake thang apap avelo. Bihek pen asopo aphan kapading, kapathe kapading asopo aphan kachinghon thektik ko-an one. Bang ahem ok kechodun mate bang ahem aluhi dam ho sa kipi him iplang an tame asopo aphan chevanpi. Jamburong along chethap pithotji. Ahem lerok te ne sopo aphan ne chepidamji pu lason aning do. Lapuson la-an kachinghon apen nangli nepi aphan chethengpi ba do, do ke di kisuman te nepi aphan kachetheng lam kachethak ekdom kachington kachohoron do ke. Do, lahai. Lasi don marli atum, ilitum lapuson keklem nangne. Api le ave te aso ave. Bang ta ko-an one aso aphan kachinghon thektik. Emethang si chechinilo ke. Nangli so, nang so aphan, nangli so aphan nangli ko-an ne kachinghon. Lason thotsi hala ta kachinghonlo nangli nepi ta nangli penan aphan kachinghon thektiklo. Ako, ili so-arlo atum ke pi banghini, po banghini. Epei hem pen nangchonplotlo pulote, enepi helo, epei lo, elohai helo, epo lo, eningso helo, ebong lo. Ekorpo ta lata itum abong lo. Apule chekam te, lasonsi chekam nangpo. Itum epei hem dote ke, lahelo epei, itum aphan nangpathe, nangpadinglo tema helo epei lo, epo lo, chiklepo lo, ene, ebong lo. Bonsitame so-arlo atum ke penan jongsi kedolo pulote, epenan hem helo ehem kachekam nangpo. Lasi. Lahelo ehem lo itum chekam nangpo. Kanghon pahoman nangpo, lapu puta kacheplak ke avedet nangpo. Nangli koson lama nang nepi aphan kachetheng, kachenek, an kepipe, lang kepipe, lason thot mo, nangli sopo, mate nangli munpi ta lason thotlo nangkevipo. Lapen hala kisuman atum hala asopo atum ta apei aphan kachetheng he do, apei aphan kachington kachingchek alam ase abuje do. Kosonsi nangli keklem hailo. Nangli pei, nangli po, nangli sarpi atum ko-an nangliphan nangkachinghon chechini ma nangli. Cho-i-e, jun-i-e. Ne sopo thelote, mo the nangdinglo pulote, monit nangmanpo, netum aphan nanglangji monit pu. Lasonsi kado atum ta matha. Bonsitame thelo dinglo pulote, peso some enlo pulote, akaprek asai si matha rong titi. Kachenek kaholo ason dokok titi. Nangli klem nangne, nangli lason thotsi phoji. Arloso atum pusitame lason klem nangne. Nang nepi ke nangpeilo. Itum ekai kaboche rapji abang lahelo. Me heno nang nepi si nangkabang aboche long paprang, enepi si hem nangpache nangboche long paprang mati di, lasi itum ke asopo dom longlo mati di. Me heno atovar nangkethanji ke enepilo. Lapu klemri, nemen ason klemri. Sami itum ke thak, hedi alam thak aja aja, di so sarpi jo pu. Ahokpet ke itum enepi aphan sarpi pu ta pu un-e. Itum ke enepi aphan ke sarpi pu pu masi pu un-e. Ilitum ke sarpi sarbura pu pusi un-e. Enepi elohai pule chipunon ilitum. Lasi nangli jongsi nangli nengso aphan kachelangselet, nangli korpo aphan kachelangselet, nangli nepi aphan kachelangselet, laso atomon langno ke nahok damdelo, nangli along masang chedun thudetpo. Mo nangli osomar ta lason along nangcharlidunpo. Nangli mathatha. Epei kanghon ko-an ma. Mo nangli ta osomar dolo pulote chinilo mati di. Ili osomar aphan itum ke asapso lason he, ari along amek do ako ta, is neso ke jo pu he. Lason thotlo halatum ta aso aphan kachinghon. Bon pusitame itum kopi pulo ilitum ining prekdak titi. Langkrang ason dokok titi. Chinghon krang ason dokok titi. E nangpei ke lason, nangpo ke lason. O, nangjirpi ke nephan lason, katorchor, lason kephu. Anepi atum ta torchor nangnelo, amunpi atum ta torchor nangnelo, aningso atum ta torchor nangnelo, alohai atum ta torchor nangnelo, akorpo atum ta torchor nangnelo. Itum dorapet nangpo. Hem isivet arleng lahelo. Ekai along kejang rapji ke lahelo. Ano kaprek nangkevang ke avelo. Si, hem isi kachinghonji kachinghonhe ta lake so-arlo alongsi do. Ilitum ehem along Pachipri phunji, mate pachebahak phunji, pamesenji, pahenodakji pulote, ajak noi puta itum sorlo alongsi do. Lasi donmarli atum, nanglitum komane abangphu bangphi along lason dokok pulote lapuson keklem nangne. Bang bihek pen kachopathe, kachopadeng, asopo aphan bang ko-an le kachinghon. Chui-e, jun-e, hajira arni ar-e bang kachingtang-i, aso aphan aning om ajoine. Bonsitame mo peso some alo pulote ilitum ilo inipi aphan kachelangselet abang dokok titi. Klem nangne lason ke. Inipi atum chedangselet nangne inipi aphan. Nangli nanglipei aphan kachinghon koson ma laso ateng chinghonnon. Nanglipei aphan jongsi nangli pekok pak, nanglipi aphan pekok pak. Ako nang jongsi bojar kedun roi isi pulote nanglipi aphan ta roi isi, nanglingso aphan ta roi isi, lason le bipinon. Lason lo pulote itum chelangselet lelo mate hedi, donmarli atum, pini video abang ke hedi la-ansi kangtonlo. Mesen, jumesen mate labangso alam arjuverji pulote, hai neli video nanglangdunvernon lapen hala pen subscribe dernon. Lake kaiketa nanglitum athengno nangleverpo. Lasi ilitum Karbi atum pusitame hedi lason dokok atum hedi lapuson angdeng ke avedet nangpo. Kaiketa mesensi do nangpo. Dome thakme, kardom.